bersama. Soalnya kan yang dua kepake udah nggak ada. Kenapa enggak itu sama? Pendeta pakai ini. Ya nanti. Enggak, maksudku. Enggak, aku kalau enggak biasa dipakai bisa lepas. Karena liturgis yang paling utama. Nanti setelah habis liturgis. Tapi kalau dari pesan yang dari pendeta nggak menarik. Seperti ini dari yang kemarin. Gak apa-apa lah ya. Iya. Salam. Hurian itu hatta nahina olongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Alan yang masuk mahita tu acara permingguan. Jalalau sadarion di patupa huriatta do pesta gotilon. Nani uluhon ni amang preses distrik Walu DKI Jakarta. Amang pendeta Oloan Nainggolan. Alani tapasonang ma dihudulat tabi jala alana yang masuk ma barisan prosesi jongjong mahita diinganat tabi masuk ma barisan prosesi.
Jul mahita dengan tabi. Ya. Tuh. Hurian ide bata na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Siya kami padita ro di sude sa luhut parhalado. Pasahatot tabe jala horas ma dihamu ruas ni huriata. Di bagasan sadarion tung tamado hita mandok moleate tu debata. Di saluhut panindangion dot pangaramotion na di sude pardalanan di ngolutan. Boho di ari sadarion di paloas debata huria na HKBP Sudirman Jakartaon patupahon pesta gotilon. Makalason pasu-pasu dot dengan bahasa ni Jahuba di bagasan ngoluta. Saluhut nai tung ala asini rohani debata do itu hita. Alanita puji matuhata jalata somba ma ibana ta ende homa ende somba ma Jahoba.
so tarasam do balga ni holong dohot asin ni rohani di bata di bagasa pardalan ni ngoluta jala tungso hasuhata do denggan ni basana luang marpungu do hita di bagas joroon patupahon pesta gotilon makalas so pasu-pasu ni di bata naung tajalo di bagasa ngoluta didok kata ni di bata puji hamu maibana mardonga suara ni sarune puji hamu maibana mardongan arbab doho sordam puji hamu ma Jahoba mardonga tali sajak doho panortoron na marliat puji hamu maibana mardonga kasabi doho tulila puji hamu maibana mardongan ogung panggora puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi atong tapuji matuhata marhite ede puji ma Jahoba de batata laus jongjong mahita saluhuna puji ma Jahoba de batata amen haleluya parasiro ana sumurung dohibana amen haleluya Amen, hallelujah, endeho, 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 amen, hallelujah. Namar pungu dohita ruas ni Huria HKBP Sudirman Jakarta malas ni roha Marieria jala morolopolop makalason dengan bahasa ni Jahoba di pesta gotilonon ibana do mual ni pasu-pasu do tanguluata nuaing pe patarida honota ma parsombaota panindangiota dohot las ni rohata di pasu-pasu ni Jahoba naung tajalo marhite budaya Batak Toba atong amang pargual pargo cinami alu-aluhon majolo tu debata ama namano palangit doho tanoon do nasa isina ima Tuhan Jahoba na hutanda hami di bagasan guar ni anakna Yesus Kristus. Alu-aluhon matu Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na ama nasa sadai napaluaho kami siyan dosa dot hamatean marhite mudarna nabadiai. Alu-aluhon matu tondi perbadian naruar sian amai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus napajongjong huriana nabadiai. Nung nga di alu-aluhok kamu be tu di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia ope amang panggual pargosi namar mula do nasa na dong jala di bata do haroroan ni saluhut na nuaing bay damang majolo godang mula-mula laos padumo magdo godang soba-sobay asa jolo marsoba hami tuadopan ni Tuhan di bata Jahoba nasa sadai na tumopa langit do tanoon do tu anak na Tuhan Yesus Kristus na umate humokop bita jala mulak mangulu do tutod di parbadia na mga lew kasasan ni dosa dohot ngulu na baru na sora suday bay damang ma godang mula do godang soba. Manortor
hita sude dengan atabe. Usap bahami be Tuhan Jehovah marhite tangan si majujung dohot roha nang pikiran nami pe nuaik pe mang palguar pagosi nang lihat tonon nami ma Kristus si lehon pasu-pasu songon panidang yon nami tu portibion atong bay damang magodang liat-liati asa mga liat tami makalason jala makamalaton pasu-pasu ni di bata naung saha Tuhan ibi asa mga liat tami mangulop pon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Jesus asa mga liat tami mamaritahon barita na uli jala patupahon ulaw na sinirohai asa hot parsauran hot las niroha hot hadameon sahat na kasonanga tubang sonami bayda magmagodang liati. Tuhita saluhut na liat na lolo, nung ataliat ton tortor tapataridahon panindangyot tataringo tudenggan basa ni rohani Jehovah di pesta gotilonon. Jalanunga tapatuduhon parsombaw tatuhot tutuhan Yesus Kristus silehon pasu-pasu tungoluta. Ibana do raja na mamasu-masu boni ni akka na taula. Jalalaos ibana do silehon hanguluan dihita. Atong tapuji matuhata marhite buku ende sangap di Jehovah. Hallelujah,
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tor di perbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Go di Jehovah do tanoon ro di isina, portibion dohot pangisina. Cara dibahot di atas hiata batangai. Ise do na jani nakok tuduluk ni Jehovah, jala ise do na jongjong sugut, diha jongjongan ni haba diaon nai. Halak partangan alidang dohot nayas. Imahalak na maruli pasu-pasu sian Jehovah, dot hati goran sian debata hatu tai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni sudi dengan bahasa dohot asini roha. Alani pasu-pasumdo ubay marparbui sudi na niula ni tangan nami. Jala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar. Di ba ini marpungu hami nuaeng madok mauliate sian na sa rohanami. Siya tangamu do sudi hujalo hami, nasa na dinggat tu daging nami, doho tutod di nami, jala asin ni rohamdo na mga ramoti hami, ope, say jalo mahamalotin ni rohanami, akum ni say liyong matod dito hami, na mamuhay dohot patiuron mata ni rohanami, asalam huida hami sudi na dinggan, sudi na uli, na pinatongom mito hami, asalam ringgas rohanami mamuji dot pasangapo ko marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Sonang dilambung Yesus, sonang narodusi, unang lehamalia, laumang dapatani, datang di jalan Yesus, saya mau Tuhan, tarik Tangihok kamu mapatik ni debata na dienet sen ayat bulanan tersurat di Kolose 3 ayat siaro di 10. Di do kata ni upama tinalik bulung si hupi pinarsaung bulung siala sotung sumolsol di pudi dada si paingot na suada atong tangihok kamu mapatik ni debata na paingot to kita di mingguta sadarion tersurat sian Kolose 3 ayat siaro di ayat 10. Unang mama siga busak kamu, ay nunga di tanggal hamu jolma na ulo buruki, rapdohot akka parulaon na, jalanunga di solukok kamu na ibarui, napi na ibaru, asa tadaon na, rupa ni natumopa ibana. Atong nunga dibagi hamu patik ni debata na pengotok kita, asa unang mama sigabusak kita sa mahita, alay, tapay baru masaluhut na pabuan na umubar roha doho pangalaho makaholongi Tuhan debata doho dongan jolma nuaing pe songonanidok ni hata ni upasa ma dohonon air aek marjulak sian batu patik nauli na marulakulak apu hamuma di bagasan ate-ate doho tondimuna.
patik nauli hata ni debata, uapu kami bagasan ate-ate doa kondini. Ale Tuhan pargugoi mahami, manglahan natikni. Amin. Didok akada tua-tua, rupa do dang boy muba, alay pangalaho boy do tarpauba, habang bitsak-bitsak, si ruba-ruba dohot abaruba, sayunang jolohon na itsak kita, asa pinauba roha, riko do naman nadadiri, alanita auhon mahatanya dio di rohatabi, alea mang asiroham, jong-jong mahita saluhud na, laos tatopoti dosata. Bagasan unduk do serep ni roha, romahita tu adu pandi debata, tatopoti madosata tu amata debata, jalata pangido mahasesaan di dosata, di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus parasi rohai, martangi yang mahita. Ale debata amanamin na badia jala nagok asini roha, manang napiga hali hami rotu adopanmu. Huparhatopot hami do sude akadu sanami nagudangi. Tungmat sejojot do hami manir pangsian dalammu. Dang mangulahon lomo ni roham. Unang mapabali hami sian adopanmu ali Jehovah. Alani dosa dohot hajahaton nami. Alai marpamuati maroham di hami. Nuaing roham itu jolom mangido asini roham. Saisesa masude dosa nami. Jala unang paingot-ingot sude dosa nami nagudangi. Amang sabar gogoy mahal di hasti amano. Tandin pasal ni debata na umanopoti dosa. Nuaing tabigima hata bagabaga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi akapangalaw sim songon obun. Jala songon obun manorop akadosam. Say mulak mahotuaw. Ayaw do si paluaho.
Hasanga ma di debata na di gijang. Hudul mahamu maredehita. Turpuk epistel di minggu sadarion imana tersurat di buku Parjamita Sada ayat 12 rodi 14 songonom madidok disi au parjamitai bakit raja na julu gumonggom Israel di Jerusalem. Hapistaran salut akan terjadi di Asia. Hape ulaon hang utod doi na tinurpukon ni debata tujol ma manusia. Asa marhabu uton marhitesian akai. Nungahui da saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabe ida ma saluhut nain na lausal pudo. Jala pangyahiyon di alogo sambing doi. Ido sahatna. Martua mahalak na tumangihon hata di debata jala naupiopsa. Amin. Marendehita. Ibu rohaku Tuhan Yesus sudah menutu di Tuhan Yesus. Ibu tanahku Tuhan Yesus dan oloang sumurutnya. Betani utan Tuhan Yesus, orang di jodoh rohang patulus. Betani utan Tuhan Yesus, sayurang sumurutnya. Didok kata ni upama acimun sadaholbung bege sakaripang manibung rap tutoru mangakat rap tugijang atau rap dodong atas hapur siau disadok portibion tahati dakon ma hapur siau tai au porsia di debata Jehova ido ama parguguna suatu dosa natu mau palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasa sadai imana kedubuhon isi Maria nagabe-gabe asianto di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di banguman isilatus namate tarpacalo ibana di hau pilar silang natu atu banwatoru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon namana itu surgo laudul di siang di debata Jehova amanai parguguna suatu dosani disima ibana pai mamulak suatu tanon mangumi halak na mangulu do namate au porsia dito di parbadia jalado sada huria nabadia huria atau panelak Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia kai na mandok mulak mangulu do suut dan dihalak na mate do dia honduan na surga. Amin. Tatangihon matikting di huriata. Shalom. Horas madihita salutna. Tabigi matikting di tengah-tengah huriata di minggu tasadarion tanggal 3 Agustus 2025. Naparjolo guarni minggu
Goarni minggutta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Jala topik jamita gabe jolma naim baru di bagasan Kristus, manang di bahasa Indonesia menjadi manusia baru di dalam Kristus. Selanjutnya Pesta Gotilon 2025 HKBP Sudirman Jakarta. Hombar tu tikting minggu nasalpu sadarion minggu 3 Agustus 2025 di Parmingguan Manogot pukul 8.30 maringanan di gereja Latte 3 di Patupa Huriata 2 Pesta Gotilon nani uluhon ni amang pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta amang oluan pendeta oluan nenggolan sarjana teologia di Parmingguanon papungu silua dohita sian ganup ruas jaladung sidung Parminggota tauduti mamuse dohot perayaan Pesta Gotilon nama ringanan di gedung serbaguna lantai sada HKBP Sudirmanon. Domu tu acara Pesta Gotilinoni Parmingguon Kla dohot Parmingguon Botari di Sadarion di Swadahon. Silua sian hita ganup boido di pasahat terakhir di minggu tanggal 17 Agustus 2025. Jala boido marhite transfer turu kening panitia Pesta Gotilon songon natar surat di buku tikting tabe. Tapasahat mai di bagasan las niroha. Namang ihud Parsiajaran Marguru Malua angkatan 2025 neng dibuka ma Parsiajaran Marguru Malua angkatan 2025 di hari Sabtu sia Agustus 2025 masuk pukul 3 Botari. Domutusi dipahingot tusude Parguru Malua asa mamboan buku tulis Bibel buku wende dohot pulpen. Saya di Pargogo itu hatama yanak kota mandohoti Parsiajaran Marguru Malua. Tikting Palimahon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta manggokon sude ruas namar haporsiaon pangula ni huria dohot ruas HKBP namar umur 25 sahatu onop 5 tahun asareta mahita mandohoti acara pertangyangan dohot Long March lau paturehon lingkungata khususna Danau Toba dohot sekitar Tapanuli Raya. Acara on naing di Patupa di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 mulai pukul 6 manogot sahat tunasidung. Inganan di Taman Tugu Proklamasi Jakarta. Namang uluhon Eporus HKBP amang Pandita Victor Tinambunan. Tu ruas nanaing mandohoti acara on boima mendaftar tu ketua dewan sekretaris nihuriata manang mengisi formulir digital songon natar surat di link di buku tikting nadong dihita. Tik-tiksian dewan-dewan partangyangan seksi perempuan di bagasan mingguan di Patupado partangyangan seksi perempuan di hari Kamis 7 Agustus 2025 masuk pukul 3 Botari maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Dipanggido tu sudehita ruas perempuan asariama mandohoti partangyangan ini laos tiktingon masongon undangan resmi. Namangihut partangyangan seksi ama di bagasan mingguan di Patupado partangyangan seksi ama di hari Sabtu sia Agustus 2025 masuk pukul 6.30 Botari maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Dipanggido tu sudehita ruas ama asariama mandohoti partangyangani laos tiktingon ma songon undangan resmi. Ruas namar sahid dia kadongata namar sahid na dirawat di rumah sakit manang na dibagas nabe boy mata jaha di buku tikting na adong dihita tangyang nami parhalado dot sude ruas saya dipasi-pasu tuhani ma sude pangubation na jinalumuna tibu malum parsaitoni na parpudi ruas na marulang tahun saluhut ruas nang parhalado HKBP Sudirman Jakarta pasahaton selamat ulang tahun tuhamu saluhutna ruas na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun parsaripeon mamukas yang tanggal 4 sahatro di tanggal 10 Agustus 2025 saya tu ganjang nama umur muna di pasu-pasu tuhani songoni ma odolani tikting na porlu si jaon hami di Parminggota Sadarion selengkapna boima taida marhite buku tikting na adong dihita
mau lihat ma dihita salutna tarlu mobi ma dituhatta horas. Pada saat Mahmad dok kata, tuinang ketua Gotilon 2025. Napinar sangapan amang Padeta Distrik Jakarta, amang Pandita Oloan Nainggolan, napinar sangapan amang Pendeta Uluan HKBP Sudirman Jakarta, amang Pendeta Sobok Simanjuntak, dohot amang Pendeta Hercules Panjaitan, inang Pendeta Nursita Simanjuntak, amang inang Dongaku Parhaladu, suang songoni nahina holongan, natua-tua nami, amang inang naposo dohot sudema ruas HKBP Sudirman Jakarta. Horas madihita saluhutna. Puji-pujian hamolyateawan tapasahat tutuhan debata pardenggan basai, disiala toktong do dihita dilehon hahipason, ragam ni pasu-pasu, di Hanguluatta. Amang inang, hari ini tibalah hari perayaan Pesta Gotilon di gereja kita. Dan tema yang diambil pada hari ini adalah kamu akan diperkaya dalam segala macam kemurahan hati yang membangkitkan syukur kepada Allah oleh karena kami. Yang diambil dari 2 Korintus 9 ayat 11. Sementara subtema adalah firman Tuhan yang bertumbuh membawa kita semakin mengenal berkat Tuhan untuk bersyukur dan bermurah hati. Jadi intinya adalah berkat dan bersyukur. Kita tahu Gotilon bukan hanya sekedar tradisi, tapi sebuah momen refleksi untuk kita berhenti sejenak, merenungkan kasih dan kemuliaan kebaikan Tuhan yang sudah kita terima dalam 1 tahun ini. Bagaimana Tuhan membimbing kehidupan kita, memberikan kita pekerjaan, memberikan kita kekuatan dalam menjalani apa-apa dalam hidup kita. Kadang suka dan duka terjadi dalam hidup kita, tapi kita tahu bagaimana Tuhan tetap menyertai kita. Dan panen yang kita rayakan hari ini adalah simbol nyata dari pemeliharaan Tuhan. Sehingga bentuk persembahan bukanlah sebagai beban, tetapi ucapan syukur. Terima kasih untuk setiap kemurahan yang sudah Tuhan berikan. Karena itu amang inang, marilah kita bermurah hati, sebab Tuhan mencintai orang yang memberi dengan sukacita. Dan hasil panen yang kita dapatkan melalui pekerjaan kita, dapat kita gunakan semaksimal mungkin untuk gereja dalam bermisi dan memuliakan Tuhan. Amang inang, seperti kita tahu bahwa persembahan yang kita dapatkan dari Gotilan ini 100% adalah untuk digunakan kegiatan pelayanan di gereja kita, baik kategorial ataupun seksi, dan juga keperluan dari administrasi rumah tangga gereja kita. Dan kalau kita masih ingat 2-3 minggu lalu bagaimana anak-anak Naposo kita dalam satu parheon remaja menampilkan satu talent yang sangat baik. Mereka bermain gondang rapak yang sangat membuat kita tergagum, dan kur-kur yang mereka lakukan juga dengan metode menyanyi yang sangat baik. Lalu minggu lalu juga anak-anak remaja kita memenangkan juara basket untuk tingkat gereja HKBP se-Jakarta. Itu suatu prestasi yang membanggakan. Begitu juga dengan sekolah minggu. Minggu lalu mereka menyanyi dengan teknik suara yang membuat kita kagum. Dan amang inang natua-tua kita juga beberapa bulan ini sangat senang dengan kegiatan angklung mereka. Karena itu amang inang, mari kita bergandengan tangan untuk memberikan yang terbaik, bukan dari sisa, tapi yang memang kita persiapkan untuk kerajaan Allah dalam pelayanan di gereja ini. Satu
pepatah dan upasa terakhir, jalan-jalan ke Medan Deli, beli oleh-oleh Bika Ambon. Berkat Tuhan tahun ini kita berikan melalui Gotilon. Mangakat ma boraspati tudaka na pinasata. Silua nanaing pinasat munai gabe berkat ma dihuriata. Sian aek bolon menatap turiani ate. Sian hami panitia Gotilon hupasahat hami godang moliate. Horas. Marede mahita sia buku ede 312 laus pasaha pilihan sada A dohot sada B. Tapi aku Kasih Tuhan Yesus, kebanggasan rohani, sai mai Yesus, bagi panutup dari, sai kasih Tuhan Yesus, takut itu rohani, mengerti keparasi. Jalan sampai Tuhan Yesus, sai simagari sarmo, sai pasea Tuhan Yesus, jatuh di turami, dengan tinggi para sia, satu jalan sampai.
siapa Tuhanku, keroham nalo jai. Saiba sia Tuhan Yesus, jangan itu rohame, mengatake para sia, satu jolo sawi. Ya Tuhan Yesus, tu gagasan rohani, sai mai Yesus, bege panutuk naik, sai ya Tuhan Yesus, jago itu rohani, mengatike para Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha, ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marita kamanginang, oleate di parsaurata. Pandita Nenggola Mahami Inatta Boru Hariaja. Kalau depe hami tehe kita marsaurate, jadi ya hami tubuni boru situ morang, Inatta tubuni boru butar-butar. Tolu dak danak nomor sada dua bawa, bapak tolu hoboru. Imajo partinna datta, imajo parsaurata. Waras marita kamanginang. Uria na hinaholongan itu hatta di minggu papituhons dung Trinitatis sadarion bersaur mahita di bagasan hata ni debata boho dina marpesta gotilo kuriatta. Ujahon ma jamita dihita tarsurat di surat ni Apostel Paulus. Tuhuria Kolose bidutolu ayat 5:1-10 sada. Atong bunuh hamuma ruas muna akana ditanoon. Permainanon, hahudaron, ritik niroha, pisap-pisap naroa, rudi pangahution, ima pardebataon na leban.
alani akaido lalu rimas ni debata. Diulah kamu do akaina jolu. Taga di bagasani golumuna. Alayang gonwaing bolok kok kamu masaluhut naik. Rimas muruk hajahaton pangis sahion hata barangsi siapa mangamuna. Unang masih gabusak kamu. Nunga di tanggal hamu jol mana buruki rap dohot aka parulona. Dalam nunga disoluk kok kamu nai barui napi nai baru. Asa tadaonna rupani natu moppa ibana. Dang mardiai berdisi guri manang Yahudi namar sunat manang nasomar sunat. Bangso naleban manang bangso naso maju dope. Hatoban manang anak mata. Kristusido tahe saluhuna jala di bagasan saluhuna. Ima sahana. Idamang dok dainang jamita dihita sadarion di pasah tu hita topik na ima gabejol manai baru di bagasan Yesus Kristus. Tentu molo didoko jol manai baru ikut torsono tado padohanon unakola gabe jolma molo gabe jolma sehira so jolma hita teka manginangate. Jadi dang boy connect pointer tahun ala ada gua tes. Jadi nah suatu salamat dok kita gabe jolma inna alai kotor sonota nasitong ima gabe jolma naik baru. Amanginang hok do hita jolma alai tutu sanga hita dinarubi. Hok do hita jolma alai sipata dipatulus mahita songon kerangka hidup. Mangulu alai mate. Mangulu alai dang marguna. Alani dipatakas marhite-hite topik jamita mingguon temau dihita. Alaya dorong sosahat tu uduk ni jamita di parsaurat tapala di tikio di las niroha ni huria terlumubima di las nirohaku inapajupa dohotita. Tanyaku tu sudah perhalado do ruas ni HKBP Sudirmanon. Kukutip sian bona ni turpukon Kolose sada ayat sia sampai 10 sada. Najulu umma tangyang ni si Paulus maradopon huria Kolose na burjui. Alelas omanang tangyaku songon preses tuhuria HKBP Sudirmanon. Dang masohot nak kami tu mangyak kamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni rohana marhite-hite nasa hapistara dot habisu on partodion. Asamar parangin atama di Tuhani hamu. Gabe halomoan si tutu jala marparbuehon nasa ulaon na denggan. Laos
gade di hamu panadau di debata, gabi margogo situ tu hamu hobar tu gugu ni hasangapon nai, makorhon nasaha bengeton doho labas niroha, mardongan las niroha. Jadi sangat terkait tu lauta sadarion arok nirohata ikon marujung happy ending lauta di bagasa sadarion mardongan lasni roha. Totu amando tamuina na ngadong malapatan na dihita jamita sadarion ucuba hami marhite-hite tording hirasonom maskema jamita sadarion terkait tada naung jolma nai baru hita. Dia maharoa baganna skemana asabui masuk turohatta taauhon jalatabuan jamitaon gabe barita nauli dihita. Naparjulu borhak nakaning sian tangiang ni si Paulusi dibiddu sadai ima naing jupang dihita patas ni roha manada lomo ni rohana marhite-hite nasa habis tarat dohot habisuhon partodion. Jadi sotung tapangasahon habisuhon ni portibi dala odona sejujut nagabe bentrok dihita malodo hita di habisuhon ni portibi alai pijik di habisuhon ni partodio. Imajo na dulu napaduahon asa marparangen na tamadi Tuhani gabe halomoan situtu. Asa marparangin atama di Tuhani gabe halomoan situtu. Ima urutan na napadua napatoluhon marparbue hon nasa ulaw na denggan laos gadda panadaw di debata termasuk ulaw tasadarion. Jadi lo manada takas debata kamanginang marhite-hite si Paulus dang marhite-hite na majahai referensi dok dia si Tom boy alema obar tu si Paulus mololam taparbuehon akka ulaw na denggan di sido dapotota tadota ise debata di bagasan golutta. Jadi setung salah prim na beda. Mengenal Allah bukan dengan banyak-banyak membaca referensi lain, mendengar dari lain, oh tidak. Tapi ketika kita banyak-banyak melakukan hal-hal yang baik, saat itu kita akan mengenal siapa Allah ima si Paulus. Harapanna na terakhir merhites kemaon asa makorhon na sa habengeton labas ni roha mardongal las ni roha. Output ni panadaot tapabahenat tadi debata bukan soal apakah kita sejahtera dan diam, tetapi dalam menjalani hidup kita semakin kuat, semakin benget, totong hidup dalam sukacita sekalipun kita mengalami banyak hal. Ima ending ni output ni haporseaw nati kos. Maka marhiti jamita sadarioma di Arab songo dia do hita tada ni jolma nai baru. Oh dia matadana, dia mabuktina. Alayang do taminang tentu asal nang mengada-ada wujud-wujud sepertinya
Tuhan itu datang dari pihak luar, outsider, seolah-olah mencampuri yang tidak bagiannya, sehingga kita dipaksa untuk menjadi manusia baru. Dan songoni, ada legal standing, dasar uhum ni, bahasa kita gabe di pauba, gabe jol manai baru. Dia do, tabering ma mula tu bonani terpukon tidak disi alasan hukumna kalau sesada ayat 110 onom ainunga diroro hitas yang gonggoman haholomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana diroro. Apa dua hon ido di bagasan ibana do adong dihita haluau ni ima hasesani akadosa di bagasan ibana di roro di bagasan ibana molosona santera pala di tikion di mai di bayana mata Prabowo saha tu keputusan abolisi. Ini tidak sekedar itu, tidak berhenti bak dope, tapi ini lebih kepada substitusi, mengganti. Harusnya kita yang terhukum, tapi digantikan oleh Ye, itu mas, disubstitusi, diganti. Ima tindakan itu Tuhan. Ibana do suman ni debata nasotari dai na parjolo tubusian nasa natinoppa. Awal mula semua ciptaan startna dimulai sian ibana. Artina bolodang adong imana, bolodang adong Kristus dang adong kitaon. Kira anak sulung mai perbuai sulung dungi mangihu maka hitam. Artinya apa? Apa yang terjadi sama Yesus dan apa yang dia lakukan efeknya akan beruntun sistematik kepada kita. Idon irok nadis dungi idok legalna dasar uhumna ay marhiti-hiti siya ni bana do ditoppas laluhna na di banu agijang do na di tanoon na tarida do na sotaridai akka bangsa akka harajaon akka gonggoman akka parwasoon saluhu na ido ditoppa marhiti-hiti bana jala marhapatean tu ibana. Jadi asapos rohatta omma legal standing dasar umum. Tang taduk nakan wujud seolah-olah Tuhan itu berada seorang luar lantas dia ya datang sendiri sahirana sodong ulaunna bahasa Batak nate tahu memang dia punya otoritas untuk itu. Nah, nuai berangkat sian skema ni nakani. Amun tamu inang. Na perjulo ta dokon. Asa dapo dihita patas ni roha manadda lomo ni rohana marhiti-hiti nasa habis tara doho habiso partodion. Dia do haroai. Habis tara partodia do nama dokoni dak habis tara ni uto-uto satabi. Mulai dokon marhiti-hiti sian ibana do ditoppa saluhna. Marhiti-hiti sian ibana. Jala ido tikosna ido. Jala ido kekuatan ni. Hapersyota mobain pos rohata madokon. Bahwa semua ini dicipta melalui dia. Oleh Allah dan melalui dia. Tung apal saponggol pe tangadong na di portibion naso sian ibana.
inisiator panopaon ima di batamar hiti Yesus Kristus. Nau boto songo dia tording ni panopaon ni, tording artinya riwayatnya, alasannya semua hola debata. Dungi nau boto denggaso dengan natinopai, dengan menang so dengganau so natinopana, siapa yang paling tahu? Yang paling tahu ya pencipta, bukan bapak ibu. Imakaning hapataso ni roha mo nate. Dungi na puna otoritas pai baru natinopa, totu ise nama nopa. Siapa yang mencipta, dialah yang mempunyai otoritas untuk merubah. Ise me de bata. Ima hapatason ni roha ni akal jolma neba nebaru. Ima skema na berjulu kan. Dung masuk kita di narade itu hatta melakukan tindakan substitusi nakane. Paduahun skemana idok asa marparangin atama di Tuhani gabe halomuas itu tuh. Allah menebus kita dengan mengorbankan dirinya, menggantikan harusnya kita yang mati. Dan bagaimana Tuhan mateani tutukan nadong dosa kapnas. Ipau bahita gabene baru dia main bahasa marparangin atama kita. Gabe halomo asitutu kita. Marhiti dia may akaruas ni pamatang na patubo parmainanon hahodaron riting ni roha hisapisak na roha do pangahutioni bunuh pamate labatan na unang palawas berkembang unang palawas merajalela pasip bedo tanda asa dapat gabi halomuan ni debata tadana namar parangin atama kita bunuh sebagai manusia baru memang tidak pantas melujuk pada pihita akka pangalawan songoni rimas muse muruk hajahaton pangis sahiodo hata barangsi bolokon buah. Jadi jangan ada dusta lah di antara kita. Tersongoi medokokan. Jangan ada dusta. Tadok kita jol mana baru pengikut Kristus, tetapi kita masih iri, suka meledek, mengejek, bahkan merendahkan orang lain. Terima sita dan boy hitam mengkontrol emosi kita. Doakan asingi. Beyahe kita. Tenang. Padok si Paulus, jangan ada dusta di antara kita. Unang masih gabusak kita ba. Apalagi si hutok Kristuson. Bolo nang tikos sita halak Kristen pengikut Kristus dolmanay baru. Dah betul. Tapahobar mah. Harapan na marparbuehon nasa ulaw na dinggam mahita laos gadda di hita panadaw mahutaring oti sa oti na kami ima harapan omma nilai positif nilai ganda molong atak kasita na kaning parjulo marnapunahon hapat
tason marroha makite parbinotoan parton diuni. Dungi masuk tumar parangin natama halomoan bolo songoni gabi parbuehon ulaun nasana dinggan mahita molo ta parbuehon ulaun na dinggan gaddama panadaut tadi debata. Totu marhite dia hudu tidak terpukon sah tuai 12 alai dok kondisi alani i inna totu hasitong na ikosa di hita tuai 12 suluk manai baru na pinai baru asa tatada rupa na tumopahita dungi akasi suluk kononi ahamai para sini rohal situtu habasarong haserepon labbo doho labas niroha ima bukti namar parbuehen akka parbuena dinggan asaboha ketika kita melakukan akan denggan tadok nakaning disido hita lam taboto lam tatanda gaddama panadaut tadi de bata. Amando tamuinang hita na pungudi son. Idok parpudi ahama pakorhon na molo marparbuehon na sa ulaw na dinggan pagagadda panadaw de bata pakorhon na dalam kehidupan siapari aha makorhon na sa habengeto do labas niroha mardongan las niroha maka manusia baru na betul-betul soluk di bagasan ibana akan atadok nakaning para sinderohau dokalana singi gabe di horhonima tarida ma terbukti ma hitaon akan abenget dalabas marroha dalam mengulu di bagasan las niroha. Tabotoro labatannya kamanginang bolo mangulu hita di bagasan las niroha omat tadata ni halak na betul-betul manusia baru yang pasti orang yang bersuka cita jauh dari sungut-sungut jauh dari rasa benci amarah jauh tapi orang yang bersuka cita adalah orang yang melakukan hal-hal yang positif dan berguna dalam kehidupannya. Marlas niroha. Nah, amando taminang hita na pungudison. Ngamar pesta hita no ayana teh, pesta gotilon, pesta panen. Mulohami mamereng. Oma pakorhon ni molo ni parbuehon nasa ulaw na dinggan. Laos gada panadaw di debata. Jadi pesta gotilonon bukti panadaw di debata. Molosian perspektif perjanjian lama ngata botoi. Ketika dilakukan itu pada pesta pondok daun mengingat perjalanan bangsa Israel, tabotori mereka bersuka cita karena Allah terus memberkati sudia kaulau nasida alai molo sian perspektif pada nai baru domuna tu jolma nai baru napi nai baru dia ma aha penadong dihita sude marharoro adoi sian asini rohani debata dalam marhapatean bain hasangapon di debata apapun sian asini rohan debata doi. Dalam marhapatean baik sangat di debata. Jangankan hasil semuanya ini. Semua keseluruhan hidup kita ikut dohonota dalam perspektif perjanjian baru sudah naik alani asi-asi ini de anugerah Allah.
Alanido banadidokon tongdo di Kolose tuluon. Rak majohita majaha 2 ya. Lalu apapun selalu naima marhite-hite ise goarni Tuhan Kristus adalah center pusat segala pergerakan kita apapun majaparjun dalaido intini surat Kolose Allah tajah atong molosongoni dalam actionnya dia mananeng ulaut ta dalam paham dia mahita mangulahon sudah ulaut taon di Rom 10 sada ayat 36 tajaha mamuse asian ibana dos di Banama. Siya ibana dosa luna. Marhite-hite ibana. Jaala marhapate at ibana. Daalek ko sude. Bain hasangapod di ibana. Maka sayang sekali bahkan miris molo nunga tadok kita son halak Kristen dolman baru seolah-olah kita bisa memisahkan segala sesuatu yang menempel dalam kehidupan kita yang datang dalam kehidupan kita yang merasuk dalam kehidupan kita sude naro natapakke natajalo sude marharoro sedebata taulahon marhite-hite debata jala sude pasangapode termasuk hasil ni akan taulai di kantor, di usaha, di relasi hai pasotta sude sadebata doi marhite-hite debata jala buha ikon benota pasangapode asabuha asalam gadda panadaot tadi debata. Amang inang hula-hulak kinon. Persoalan kita adalah persoalan bisa jadi semakin lama kita tidak semakin mengenal Allah, tidak semakin dalam mengenal Allah. Dangkal malah alania Allah kemungkinan sekali terlampau kita memahami bahwa mengenal Allah itu cukuplah dengan contoh gudang makatai, maloin na, do segala macam. Tidak. Alai molo, tadok, tapahami. Ini semua dari Allah. Oke. Semua dari Allah itu kita lakukan baik, marhite-hite Allah. Tidak bisa dengan cara-cara yang tidak baik. Oke. Dan ternyata iko benot taidok nakaningan babain pasangan debata makitin nadingkan. Pos dorohamu, ibek kamu tabay mulot sa darion, sogot manogot dohono muna ma di podo mamuna di jabagasta, lam hutad da do tuhak ko marhite-hite basa-basam. Amen. Ido. Bukan makin kerdil, bukan makin kabur, makin lam takas panadoku. Ido perspektif perjanjian baru. Alanya mandatang minang. Molo marpesta gotilo pehita nuain. Nama mestahon makalason hapor seta ido. Dido te. Ima Kristus Yesus nang suksuk mangalehon dihita pasu-pasuna na sumurong. Ido na tapestahon. Adong ison naktarsaw na licin ubuk nai.
Pesta Gotilo 2024 don, itu kan? Itu. Asa dong dihita sautik, flashback sautik, bohado progresnya sampai sonari. Jadi boleh pesta Gotilo kita, kita berpesta iman, amin. Duni aha dala songo dia penata jalo do nadong sudinai parhitiata lam patakas sopanadaot tadi debata lama pargugoyo kita mengadopi ragam namasa di nahumaliangta. Mapargogoyo kita marhua mengadopi ragam namasa di nahumaliang. Ido ulauta sadari. Alania mang udah unakan ini semua akan berakhir dengan happy ending, lasni roha, bersuka cita, ikon itu. Dalam saat tu endingnya bagi jami topi harapaku ikon minar dobo hita sudi. Suatu ngadong, dung dibagi jami ta, bela markeru tak sopo dia te. Bolo lam binigi jami ta ikolam minardo, ikolam semangat do kita. Ima apatanna berarti mangulu do toddi, mangula do toddi. Lam dipapos rohakku, lam takas hutada Tuhan. Songo jolma na baru. Ala nang ditubu sao, digatiau, dihokko pau, dipelua au. Walas semai, makiti-hiti sudah nadong. Bain hasang apod di debata. Ada orang dapat hita hubereng na bucuk ni, dah sudah dapat song na minar. Ay minar johita, mekel johita. Asa boy denggat tau dutin non, asa maksimal ulau ta sadarion. Orang dapat heyan no pencapaian dana, nambe ketua masih ada. Nah, apalagi dong. Dan mungkin pasahatot ta boy musena pasahatot ta molos yan na loyo-loyo dohita. Tapi orang yang semangat, sukacita, pastikan makin maksimal lah. Apa yang diharapkan oleh inang ketua sebagai ketua, posor haminang. Lubi sendadia mi akan kita peroleh. Karena ini kita lakukan dalam apa? Dalam pengenalan akan kasih Allah yang benar-benar menebus kita. Kebejol manda baru kita. Posma rohani huria. Mergugu mau da kamangda. Karena tua-tua di son, belum mula kamu nasa pesta tahun, nangiluk-ngiluk na pamatang mi, itu, mago may, itu alim nang pagudak kuno manortor, jaga sauti, asa happy hita, balas ni roha hita, dapat semangat na baru hita, marhite-hite pesta Gotilon, ibagasa sadario. Mari di majo hita te. Data nomor 754 itu teh. Ini para dehian, nang dikonek kok ya teh. Bardame jala sona bardame jala totong dirohaku auliate gogas diroha Maria auliate gogas diroha Maria ayat lagi ayat 3 Godo holongi Yesus Tuhan. Godo holongi Yesus Tuhan. Totong di rohaku mau lihat di rumah mau lihat solas di roha Maria tolong
las ni roha hami ale debata marningot dengan ni basam nang pat pausat ngulu nami sian ngulu na hulum na rubi marhite-hite na ni sikatamu marhite pakopopomi gabe masuk kami tuhara jomu masuk gabe jolma nai padu mau lehate mari holi Jehovah de batama nami asada yun nami ma yang ulu nami yon ulu nago asiasi mangihu masudena akan ada ngulu nami yon di pasato akan narik koti molo na rumikot situ tu nomar ganunga di pasato ayah hamadi ho Tuhan akan ada tanoon lomom sabing doi yuduti hodo pakokopo pemidi hami dinaso kurangak kami di mana ngaha jala saya totong di sosoi ho dan ini ulune baru lam hupatu pahami akan nadinggan lam di sido hami Tuhan manada iseho di ngolu nami oleh ate ma dalam marujung masudi pakokopo mi parbinoto parto dion dok kanadinggan no patu pahami baik kami Tuhan benge madalani ngulu marlabas ni rohat dan hidup dalam sukacita sekalipun banyak hal yang kami hadapi. Boleh hati madi holi Jehovah dihatam nang sah Tuhami totong mahona jongjong di tongotongan ulam ni huriam sadarion sahatu nama rujungan non asa di bagasalas ni roha hami saluhukna laho patu pahon pesta gotilonon jala di bagasalas ni roha hami mulak sian bagas coromon. Amin. Tabay huti hukma acarata amang enam. Hamu sudir ruas ni hakabipi sudir manon sadarion neng romahita tu adupan ni tuhatta madok mauliate ala di pasu-pasuhon tuhita ragam ni silehon-lehonna marhite sian akka ulaun na pinasaha ni tuhatta ganup kita dangdus belgana tajalo siat Tuhani alani hatan itu hatta madok ai isen ya nau pola jala ise pola ia bang sokki tuk pola tuk gugu nami makaring gatson mergugu songonon ai marharoroan sian hodo saluhu nai jala siat tangamidui nahulehon hami tuho. Pinuji ma debata nang mangalehon ragam ni pasu-pasu pardagingon nang partodion. Sai jalo ma pelean naku peleo kami tuho ale Tuhan sadarion. Debatado nang mangalehon dihita akai nganan pangulaon sikka ni hauma dohot ladang. Jalabui hita manggotil siani gudang manang otik ahama si bahinomu tu adupanna Disodo hami tuha jala di jolom sian nasaroha dohot ngolu nami sobahonon nami ma olop-olop nami di pesta gotilon ni huriamon mangula hita jolma manabur boni'i alayang gozadina di debatadui ikol lam takasdo hapor seata dang alani malotta dohu gugutta molo adong dihita mananga hape sudi si lehon-lehon ni debatado i saluhukna
taidehom ma mangula hita zolma. Bagasan roha maulihate tu di mata las marohata di sudiding gambasa naung nilehon na itu hita di do apostol Paulus tuhuria Korin ingok ma nabanaburhon otik dogotilonna jala nabanaburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil atong tapasaha mapiliata siap perbue ni akan nataulai maredde mahita tapasaha masiluata dohot piliata na paduahon.
Tuhan Dia. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia. Ni roha doa dingoluko, dingoluko, dingoluko. Marlas ni roha doa dingoluko, totong ni roha ko. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia. Ni roha doa dingoluko, dingoluko, dingoluko. Tuklas ni roha doa dingoluko, totong di roha ko. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia. Dame jala sonang dongoluko, dirohapon, mardame jala sonang dongoluko, totong dirohapon. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia. Mauliate tuklas ni roha, maringan wolong ni Tuhan Dia.
ni roho doa dingoluko malas ni roho doa dingoluko totong ni rohaku bauliate toplas ni roha mari menolong di Tuhan dia bauliate toplas ni roha mari menolong di Tuhan dia. Toplas ni roha doa dingoluko toplas ni roha doa dingoluko totong ni rohaku mauliate toplas ni roha mari menolong di Tuhan dia mauliate toplas ni roha mari menolong di Tuhan dia. Damai jala sonang dongoluko nirohako damai jala sonang dongoluko totong nirohako mauliate toplas niroha mari menolong di Tuhan dia mauliate toplas niroha mari menolong di Tuhan dia. Tolong ni Yesus dingoluko tolong ni Yesus dingoluko totong ni rohaku mauliate toplas ni roha mari menolong di Tuhan dia mauliate toplas ni roha mari menolong di Tuhan dia.
tuklas ni roha doa dinggalukan tuklas ni roha doa dinggalukan datang di rohaku auliate tuklas ni roha paringan nolong di Tuhan dia auliate tuklas ni roha paringan nolong di Tuhan dia. Jala sonang donggoluka dirohakan merdame jala sonang donggoluka datang dirohaku auliate tuklas ni roha paringan nolong di Tuhan dia auliate tuklas ni roha paringan nolong di Tuhan dia. Yesus dinggalukan dok dolong di Yesus dinggalukan datang di rohaku auliate tuklas ni roha paringan nolong di Tuhan dia auliate tuklas ni roha paringan nolong di Tuhan dia. Tuklas ni roha doa